Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale anga okondeka pano patiyankhuleni Ambuye lero lachisanu Mulungu 2 munyengo ya Advent. Leronso tikuchita chaka cha Lucia Woyera. Mawu athu oyamba tikuwapeza pa Yesaya mutu 48 kuyambira ndime ya 17 kulekeza ndime ya 19. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Esther Jumbe kuchokera ku St. Peter and Paul Nantenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mthenga wathu wabwino uchokera pa Mateyu mutu 11 kuwerenga ndime ya 16 kulekeza ndime ya 19. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Santos Mpingu kuchokera ku Child Jesus Nankunda Minor Seminary mu Diocese ya Zomba. Mawu oyamba. Inu anthu anga, mukadangomverako malamulo anga. Mawu a m'buku la mneneri Yesaya. Chauta mpulumutsi wako woyera uja wa Israeli akunena kuti, Ine ndine Chauta Mulungu wako, amene ndimakuphunzitsa kuti zinthu zikuyendere bwino. Ndimakutsogolera pa njira yoyenera kuyitsata. Ukadamvera malamulo anga, bwenzi mtendere ukukufikira ngati madzi a mu mtsinje. Ndipo bwenzi chilungamo chikukuphimba kosalekeza ngati mafunde a pa nyanja. Ana ako akadachuluka ngati mchenga, ndipo zidzukulu zako ngati fumbi. Dzina lawo silikadachotsedwa pamaso panga, silikadafafanizika konse. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga woyera monga adalembera Mateyo woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu anati, kaya anthu amakonowa ndingawafanizire ndi chiyani? Ali ngati ana okangana pa nsika. Ena akufunsa anzawo kuti, tidakuyimbirani ng'oma yaukwati, bwanji inu osavina? Tidabuma maliro, bwanji inu osalira? Paja Yohane M'batizi atabwera, ankasala zakudya ndi zakumwa, anthu nkumati adagwidwa ndi mizimu yoyipa. Mwana wa munthu adabwera, nkumadya ndi kumwa ndithu, anthu amvekere, tamuonani munthu uyu ndi wadyera, chidakwa, ndiponso bwenzi la anthu ansonkho ndi anthu osasamala malamulo. Komabe chilungamo cha nzeru za Mulungu chimatsimikizika ndi zochitika zake. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, lero tikuchita chaka cha Lucia Woyera. Lucia Woyera anabadwa mchaka cha 283 AD ku Syracuse ku Sicily. Ena mayina ake kwawoko amayitchula kuti tauni imene Sirakuza. Ndipo anamwalira mchaka cha 304. Anali mvirigo komanso mmalitiri. Anali wakubanja lochita bwino kwambiri. Koma ngakhale anali wakubanja lochita bwino kwambiri, anasankha kutumikira Mulungu. Anasankha kupereka moyo wake osati kuchuma, koma kupereka moyo wake kwa Mulungu. Mu nthawi ya mfumu yayikulu Emperor Diocletian, iyeyu anakana banja pamene anthu amafuna kumkwatiwitsa ndi mkulu wina wachikunja. Iye anakana banja limeneli. Anayeseranso anthu ena kuti amukwatitse kwa gavanala wamkulu wa mzinda umene wa Sirakuza, koma iyenso anakana. Atangotere choncho adapalamula mavu pachisa.
Zotsatira zake zinali zopweteka. Choyamba, analamula kuti akayikidwe mnyumba ya atsikana amene anatsekeredwa kuti aziwachititsa zadama mokuwakakamiza, imene pa chizungu amatchula kuti brothel. Ndipo akuti anatuma anthu kuti apite akamutenga ampititse ku nyumba imeneyi. Koma akuti Lucia Wera became immobile. Anakanika kumuchotsa pamene analipo. Ndipo tikamatenga nkhani zake zambiri, pali nkhani zambiri zokhuzana ndi Lucia Wera. Chifukwa chakuti mwina mbiri yake kwambiri sinasungidwe, pali nkhani zambiri zimene anthu amalemba zokhuzana ndi Lucia Wera. Ndipo ina mwa nkhani imene ndiyakuti akutataona kuti Lucia Wera kukanika kumuchotsa pamene anali mpaka anachita kukatenga galeta lokokedwa ndithu ndi mahachi akuluakulu kuti amuzulepo pamene pachampititse ku nyumba imene yochitira zadama, koma kuti iye sizinatheke. Anaona kuti imene zizakanika, anaganiza kuti amuphe pogwiritsa ntchito moto, kuti amuyatse apye, koma kuti moto chasuna yake pathupi pake. Zonseziso zinatani? Zinakanika. Kotero kuti kumapeto kwake akuti anamukwanisa kumupha pogwiritsa ntchito muvi. Anambaya ndi mpeni sword, anambaya pakhosi, ndipo anafa. Palinso nkhani zambiri zimene zimakambidwa akuti chifukwa chakuti amamukakamiza pofuna kuonesa kuti iyeyo za dziko lapansi pano sizimamusangalatsa, anakolola maso ake yekha nkuwayika mbale. Chifukwa chake tizaona zithunzi zina za Lucia Wera atanyamula beseni muli maso amene acheni maso ake ndithu amene anachotsa, posonyeza kusakhutitsidwa ndi zimene anthu amamukakamiza kuti iye achite. Iyeyo amasangalatsidwa ndi chitsanzo chabwino cha Agatha Oyera, amene ndi amene amampanga inspire, ndipo kumapeto kwake anapanga chiganizo chokuti ndi bwino afere Mulungu. Ndipo zoonadi anafera Mulungu. Chifukwa chake lero Lucia Wera ndi nkhoswe ya mzinda umenewu wa Syracuse, ndi nkhoswe ya Avirigo onse, komanso ndi nkhoswe ya anthu osaona. Tikatenga mbiri ya Lucia Wera ndi kuifananiza ndi zimene zili mu uthenga wabwino wa tsiku la lero, zangoti ndendende kufanana. Phunziro loyamba limene tingalitenge kuchokera pa moyo wa Lucia ndi uthenga wabwino umene tawerenga tsiku la lero ndilakuti tisamakhale anthu otekeseka pa chikhulupiriro chathu. Lucia Wera anamanga chiganizo chake: sindidzalola kutaya uvirigo wanga. Uvirigo wanga ndizopereka kwa Mulungu. Ndipo akuti amachita kunena monyada ndithu kuti she realized that the best partner was Jesus. Akuti bwenzi lenileni amene anamuona iyeyo, bwenzi weniweni amene amayenera kukhala naye limodzi pa ukwati, anali Ambuye Yesu basi. Ndipo sanatekeseka pa chimenecho. Inonso ndine tizikhala anthu osatekeseka pa chikhulupiriro chathu. Tisamalole kuti zinthu zazing'ono zizititekesa pa chikhulupiriro chathu. Ndipo ngati mwakhala mukusatira mawu amene tawerenga wiki imeneyi, muona kuti mawu ambiri akukamba za zimenechi, kuti panopo pamene tili mu nyengo ya Advent, tikuyenera kuzindikira chinthu chimodzi: timachimwa chifukwa chakuti sindife anthu okhazikika mu chikhulupiriro chathu. Tikanakhala kuti ndife anthu okhazikika mu chikhulupiriro chathu, sibwenzi pano tikumachimwa, koma timachimwa chifukwa chakuti timayamba kutengeka, ndipo pa kutengeka pache timapezeka kuti tayamba kuchita zinthu zimene Mulungu sakufuna. N'chifukwa chake timachimwa. Munthu amene ali wolimba pa chikhulupiriro chake satekeseka, ndipo amakhala wa chikhulupiriro champhamvu, sachimwa. Tizikhala okhazikika pa chikhulupiriro chathu. Phunziro lachiwiri limene tikulipeza ndi lakuti tisamalope kutaya chuma chapansi pano. Abale anga, chuma chapansi pano nchakutha. Chuma chapansi pano sichidzakhalapo mpaka muyaya. Tinabwera pa dziko lapansi opanda kanthu, ndipo tidzabwereranso kumwamba opanda kanthu. Tisalole kudana ndi anzathu chifukwa cha chuma cha dziko lapansi pano. Tisalole tiphe anzathu chifukwa cha chuma cha dziko lapansi pano. Tisalole tizuze anzathu chifukwa cha chuma cha dziko lapansi pano. Ndi chuma chimene chimasala. Tipha munthu lero ncholenga chakuti tipeze chuma, koma kumapeto kwake chuma chimene chitizasira anthu amene alibe nacho ntchito, adzachidya tsiku limodzi. Ife tili m'manda. Chuma cha dziko lapansi nchakutha. Inuyo ndi ineyo tizikhala tikuyang'ana maso athu pa chuma chakumwamba. Ngakhale sili kuchiziwa, koma tikudziwa kuti chuma chake chidzakhala chakuti tidzalandira chimwemwe chakuona Mulungu maso ndi maso. Chuma chathu chachikulu ndi chimenecho.
chifukwa ndiye mulungu ndiye chuma chathu. Mawu athu amthenga wabwino wa tsiku la lero akutiuza kuti anthu amayesesa kupeza zifukwa zosamvera mawu a mulungu, kotero kuti inu ndi ine tisamavutike ndi kupanga zinthu zokuti tiwasangalase anthu. People will always find an excuse for not doing what the Lord wants them to do. Ndipo chitsanzo chabwino chikuperekedwa lero muthenga wathu wabwino akunena kuti tinabuma maliro inu simunabwere. Mumati amene ndiolita asiyeni ife tizisangalala. Tinaomba chiminingo kuti bwera ndizakondwere limodzi inu simunabwere. Ndi Ambuye Yesu akupitiriza kunena kuti koditu kunali Yohane Mbatizi. Yohane Mbatizi samadya, samamwa, amakhala kwa yekha. Koma anthu ananena kuti chani? Wozazidwa ndi Mzimu Woyera amene uja. Tamusiyeni musamamumvera amene uja, wamisalatu amene uja. Abwera Ambuye Yesu, akudya limodzi ndi anthu, akumwa limodzi ndi anthu, ali tamuoneni wadyera. Amene ndimumvera bwanji munthu wadyera ngati amene. Anthu nthawi zonse azapeza excuse. Inuyo ndi ine tisamapange zinthu zofuna kusangalasa anthu. Phunziro lachitatu ndi limenelo ndilibwereza. Inuyo ndi ine tisamapange zinthu zofuna kusangalasa anthu. Anthu sachedwa kusintha. Anthu amapeza nthawi zonse chifukwa pa zimene timachita. Nthawi zonse azatipezera zifukwa. Olo tiyesese kuwapanga impress bwanji azatipezera zifukwa. Inuyo ndi ine tizipanga impress Mulungu. Inuyo ndi ine tizikondweresa Mulungu. Basitu ndi chimene Mulungu akufuna. Anthu azatikhumudwitsa munjira zosiyana-siyana. Anthu amene timaona ngati kuti amatimbira m'manja nthawi zonse adzakhala oyambirira kutikana. Musayiwaletu Ambuye Yesu pachati anthutu amamuimbira hosana hosana, muimbire mwana Davide hosana. Akula mu Yerusalemu uja navula zitenje zawo namayalika, ena namathira nthambi namayika munsewu, akula naye mu Yerusalemu hosana hosana, muimbire mwana Davide hosana. Akafika ku Yerusalemu uja kufika kumene kuja akuti kodi pakati pa Barabasi ndi Yesu tikutulutsire ndani iwe? Amutulutsire mutitulutsire Barabasi. Mpachikeni. Ambuye Yesu apachikidwe. Ndi anthu amene wa dziko lapansi. Koma chifukwa choti Ambuye Yesu anasankha kuchita kufuna kwa Atate awo, taona patadutsa masiku atatu chinachitikira ndi chani? Anauka kwa akufa, anagonjetsa imfa. Inonso ndine tizichita kufuna kwa Mulungu basi, osati kufuna kwa anthu. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.